Убзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ашәҟәыҩҩы ду, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер ирҿиаратә ҭынха аиқәырхареи аизырҳареи хықәкыс иҟаҵаны, аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы игәалашәара анаунагӡатәразы иҳаҩсыз ашықәс азы Аԥсны Ахада идҵаҟаҵарала иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа раԥхьатәи аилатәара. Фазиль Искандер ииубилеи иазку ауснагӡатәқәа реиҿкаара азҵаарақәа ирызкыз аиԥылара иалахәын аиҳабыра ахаҭарнакцәа, аҵарауаа, акультуреи аҟазареи русзуҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, ажурналистцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Аиԥылара аартуа аԥыза-министр Валери Бганба иазгәеиҭеит, ашәҟәыҩҩы ду имшира еиԥш иҟоу Аԥсны аҭоурых аҿы иналукааша ахҭыс иазку ауснагӡатәқәа аиҿкааразы заанаҵы аплан шеиқәыршәатәу. Акомиссиа алахәылацәа азааҭгылеит ауснагӡатәқәа рпрограмма ашьақәгылашьа. Ажәалагала ҟарҵеит ашәҟәыҩҩы ииубилеи иазку адекада амҩаԥгаразы. Уахь иалаҵахоит ацәыргақәҵақәа, алитературатә ныҳәақәа, аҵаратә усҳәарҭақәа рҿы амаҭәартә мчыбжьқәа рымҩаԥгара, иара убас ҳтәыла ателехәаԥшратә каналқәа рҿы Фазиль Искандер ирҿиара иазку адырраҭарақәа раԥҵара. Акомиссиа алахәылацәа ажәалагалақәа акомиссиа амаӡаныҟәгарҭахь инаргароуп ҳазну ашықәс ажьырныҳәа мза 31-нӡа. Искандер имшира март 6 рзы имҩаԥысуеит, аха иҟалап ари аҟара зымҽхак ҭбаау ашәҟәыҩҩы ҽнак ҩымш рыла ииубилеи азгәаҭаны иаҳхашҭыр ҟалаӡом. Убри аҟнытә, иара ари ашықәс иҭагӡаны имҩаԥысуа ахәылԥазқәа, аиԥыларақәа, атеатр аҿы имҩаԥысуа аспектакльқәа даара ирацәахоит. Март 6 рзы иара ашәҟәыҩҩы даниз амш азы Урыстәыла алитературатә музеи аҿы имҩаԥысуеит иара ииубилеи иазку ахәылԥаз. Иара убас Аԥсуа институт сынтәа имҩаԥнагоит иара ашәҟәыҩҩы иҿиара иазку жәларбжьаратәи аконференциа. Сынтәа ииубилеины иҟалоит Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи афестиваль амҩаԥгара Аԥсны. Хәышықәса ҵуеит уи мҩаԥысуеижьҭеи, уи аиубилеигьы иазкуп иара ашәҟәыҩҩы ииубилеи, иаатуеит ацәыргақәҵатә зал ду аҿы ацәыргақәҵа ретроспектива. Иара убас ахәаԥшыҩцәа еидҳарбар ҳҭахуп Ибрагим Чкадуа иҭихыз ахԥатәи ахәҭа ифильм атрилогиа, Искандер изку, убри апремиерагьы мҩаԥысуеит, есышықәса ишыҟаҳҵо еиԥш, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны. Ҳәарада, ашәҟәыҩҩы ииубилеи ҳаналацәажәо, раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иҟоу иара иҩымҭақәа рҭыжьроуп. Иахьагьы Владимир Константин-иԥа алагала ҟаиҵеит абри, уажә иаразнак ашықәс аналаго акәымзаргьы, иара ашықәс иҭагӡаны урысшәалеи аԥсышәалеи иҩымҭақәа реизга ҭыҵырц, ари Аԥсныҟа иаауа рзегьы даара иҳамҭа бзиахоит. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы ахыркәшарахь инеиуеит архив аҟны иҟоу Аԥсны аиҳабыра рактқәеи Аԥсны аԥыза-министр идҵақәеи ақәҵарақәеи аелектронтә шәҟәы ахьы рҭагалара актәи аетап. Аелектронтә шәҟәы ахьы иҭаргалароуп 10 000 иреиҳаны адокументқәа. Аусурақәа шымҩаԥысуа атәы Наала Шьхьанџьариаԥҳа ланҵамҭаҿ. 800 даҟьа мышкы Аԥсны аминистрцәа реилазаара иаҵанакуа архив аҿы аусура еилашуеит. Араҟа иҵәахуп Аԥсны аиҳабыра рактқәеи Аԥсны аԥыза-министр идҵақәеи ақәҵарақәеи. Мызқәак роуп иҵуа урҭ зегь ԥхьаӡаны аелектронтә шәҟәахьы аҭагалара иалагеижьҭеи. Архив иаҵанакуеит 1192 инаркны ҳазҭоу ашықәс аҟынӡа. На данный момент мы заняты сканированием документов для программы ГИОТ. Расшифровывается как графическое изображение образов документов, которые будут находиться в программе, чтобы сотрудники могли, ну и желающие, заходя на сайт Кабинета министров, найти документы, которые им надо, именно в цифровом формате. Сканируем многостраничные документы в формате PDF, одностраничные в формате TIFF. Зҭак ԥхықәра ҳәа ақәҵоу аилазаара информбиуро специалистцәа роуп аџьабаа зцу аус назыгӡо. Дара алхны имҩаԥгаз аицлабраҟны иаҳа ианаалоз ҳәа иԥхьаӡахаз информбиуро ауп. Аспециалистцәа ирылдыршароуп 10 000 иреиҳаны адокументқәа рхысра. Дареи ҳареи есыҽны аус еицаҳуеит, урҭ аус руеит ашәахьы инаркны амҽышанӡа есыҽны. Ҳара ԥшь-етапк рыла ишьақәҳаргылеит ари ҳусура ахыркәшара. Уажәы исҳәарц сылшоит, актәи аетап ахыркәшарахь ҳазнеиуеит. Егьи амчыбжьы ихыркәшараны иҟоуп актәи аетап. Уи ашьҭахь дара рҽырыԥсахуеит даргьы абри аус мҩаԥызго. Нас иаҳзаауеит даҽа бригадак. Убри ала, амза мшаԥы 30 рҟынӡа ҳара ҳгәы иҭоуп абри зегьы ахыркәшара. Раԥхьаӡа иргыланы актқәеи адҵақәеи ақәҵарақәеи аелектронтә шәҟәы ахьырҭагалара апроцесс ахы ыҵнахуеит абри ауадаҟны. Араҟа архивтә документқәа зегьы гәарҭоит ииашан иахьынӡеиқәу, адаҟьақәа реишьҭагылашьа уҳәа ак хада ицарц анаҩстәи ауадахь. Анаҩс аҭагалара знапы алаку ауаа урҭ бӷьыц-бӷьыцла асканер иахрыжьуеит, уи алагьы ақьаадқәа аелектронтә хаҿра роуеит. Вот документ, постановление Кабинета министров. Он одностраничный, делается в формате TIFF. Потом он отправляется в папку с номером и с датой, именно к которым относится, для последующей работы, чтобы было удобно. Вот в таком виде он появился. Зегь анхыркәшахалак ашьҭахь Аԥсны аминистрцәа реилазаара асаит иҷыдоу аҟәшаҿы икьыԥхьхоит адокументқәа зегьы. Уаҟа изҭаху зегьы актқәеи адҵақәеи ақәҵарақәеи ирыԥхьаларц рылшоит. Узышьҭоу адокумент аԥшаара алыршахоит ахьӡи ахьыԥхьаӡарақәа реишьҭагылашьеи рыдагьы, иара акт аҵакы алагьы. Адокументқәа аелектронтә шәҟәы ахьырҭагалара апроцесс хыркәшахараны иҟоуп мшаԥымза 30-нӡа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, иара иаҵанакуа ҷыдалатәи аусбарҭақәа рҟны азакәан шьаҭа змоу апариадак ашьақәыргыларазы ауснагӡатә хадақәа аднакылоит. Аминистр Гари Аршба Дранда ҳабланы иҟоу арежимтә обиектқәа дырҭааит. Ауаа аамҭалатәи рыԥхьакырҭа аусуреи насгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргаратә ԥхьакырҭеи рҟны аҩныҵҟатәи аиҿкаара аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо агәаҭареи, ҷыдалатәи аусбарҭақәа рматериалтә-техникатә еиқәыршәареи, уа аус зуа регламентла ирзышьақәыргылоу анапынҵақәа шынарыгӡоуи ргәаҭаразы. Агәаҭарақәа раан иаарԥшын имаҷымкәа аилагарақәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргаратә ԥхьакырҭа ахь анашьҭратә режими аҩныҵҟатәи аиҿкаареи рганахьала. Аминистр Гари Аршба идҵала рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара аҟынтә рхы иақәиҭтәуп аусеилыргаратә ԥхьакырҭа аиҳаби, аусеилыргаратә ԥхьакырҭа аҟны арежими ахьчареи рыҟәша аиҳаби. Арҭ ауаа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҟны аԥхьаҟатәи русура зҵаара ӡбахоит амаҵуратә усеилыргара ашьҭахь. Аусеилыргаратә ԥхьакырҭа аусзуҩцәа рмаҵуратә уалԥшьақәа ишахәҭоу еиԥш инарыгӡалароуп, хеигӡарак ҟамҵакәан. Ари асистема аҟны аилагарақәа аҭыԥ рымамзароуп ҳәа азгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр. Аусеилыргаратә ԥхьакырҭа аушьҭра-гәаҭаратә ҭыԥ ианахыслак анаҩс, амаҵуратә уадақәа рҟны анеиааирақәа зегьы аҭакбзыԥхықәу аҷаԥшьаҩ ашәҟәы иҭеигалозар ауп. Иҭаку рахь анеира азин змоу, мамзаргьы урҭ рхәы назго атәылауаа рзы ишьақәыргылоуп изықәныҟәалатәу ҷыдалатәи аграфики аԥҟарақәеи. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аусеилыргаратә ԥхьакырҭаҟны азакәантә порадаки аҩныҵҟатәи арежими рышьақәыргыларазы Гари Аршба аминистрра аппарат хадеи ақалақьқәеи араионқәеи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа реилазаара аҟынтә аҭакбзыԥхықәу аусзуҩцәа рахьтә гәыԥҩык ари аобиект ахь рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡаразы инаишьҭит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра зыӡбахә ҳәоу азакәан еилазгаз ауаа ахьҭаку аҭыԥқәа рҟны ацәгьоурақәа раарԥшра, рыԥырхәҟәаара, рыгәҽанҵара хықәкыс иҟаҵаны, лассы-лассы азакәанла иарбоу апариадак инақәыршәаны оперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа мҩаԥыслоит. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа ҿыцқәа рыла рыԥсахра ахыркәшарахь инеиуеит. Инеизакны ареспубликаҿы жьырныҳәа мза 10-нӡа аус рыдырулахьеит 120 000 документ. Апаспорттә усбарҭақәа рҿы ихианы ишьҭоуп 8500 тәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа апаспорт маҵзурақәа ауааԥсыра рахь адырра ҟарҵоит адокументқәа хианы ишышьҭоу, ианырзыманшәало аамҭазы иргарц шрылшо. Аԥсны ауааԥсыра ԥынгылада атәанчахәы роуларц азы аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны уаанӡатәи ртәылауаҩ шәҟәқәа рыҿҳәара иацҵоуп ҳазну ашықәс хәажәкырамза 1-нӡа. Гәымсҭа аӡиас иху ацҳа аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Амашьынақәа зықәныҟәо ацҳа ҭыԥқәак рҿы ишьаны иҟоуп. Инеизакны Аԥсны иалсуа амҩа хадаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ԥсоу Егры ареспубликатә мҩаду аҟны имаҷым аҭагылазаашьа ахьуадаҩу аҭыԥқәа. Араҟа амашьынақәа рныҟәара иахылҿиаар алшоит амашәыр ӷәӷәақәа. Аҟәа уахь иналало 167 метра иҟоу Гәымсҭа аӡиас иху ацҳа иахыҵуеит 80 шықәса иназынаԥшуа. Аҵыхәтәантәи агәаҭарақәа араҟа имҩаԥгаз 1981 шықәсазы. Ацҳа аҭагылазаашьа уажәы акыр иуадаҩуп ҳәа азгәарҭоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара аспециалистцәа. Иубоит ацҳа ҭыԥқәак рҿы ишеиҟәшьаз. Уи агәҭынчымра узцәырнамгар залшом. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аҟәарахьчареи Аԥсны мҩаргылареи уажәы иаҭаху ашәҟәқәа зегьы реиқәыршәара иаҿуп. Анаҩс Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа ақәшаҳаҭрала ацҳа аиҭашьақәыргылара нап аркхоит. Ас еиԥш хылаԥшра зҭаху аҭагылазаашьақәа ахьыҟоу Аԥсны амҩақәа рҿы имаҷым. Абӷархықә ақыҭа аҟны Аԥсҭа аӡиас амш цәгьақәа раан амҩа ҵнаӡәӡәааит. Амашьынақәа рықәсра араҟа акырӡа ишәарҭоуп. Араион ахадара амчала аӡиас аӡышьҭра ԥсахын, аха аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, иҵегь аус зыдулатәу рацәоуп. Аҭӡамц ҟаҵатәуп, ҵаҟатәи аҭӡамц ахьӡуп. Иарстәуп ашьаҟақәа, сваиқәа ахьӡуп, ирӷәӷәатәуп. Нас иҟоу анышә ҭаԥсатәуп аҩныҵҟа, обратная засыпка ҳәа. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Избан акәзар, аӡхыҵрақәа аныҟоу, аӡы имҩасуеит абрахь. Иахьасуаз жәбоит, ара иаӡәӡәеит, уи азыҳәаноуп амҩагь зцаз. Аҭагылазаашьа мариам иара убас Гагра ақалақь иагәылсуа фышықәса раахыс аус зуа атоннель аҿгьы. Араҟа амашьынақәа маҷымкәа иқәсуеит, ацҳа иаҵагылоу ашьаҟақәа аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Амашьынақәа рықәсраан урҭ анеидыкшало абжьы ӷәӷәа рхылҵуеит. Ааигәа инхо ауаа уи агәынамӡара рызцәырнагоит, амашьынақәа рызгьы акыр ишәарҭоуп. Атоннель ахаҭа акәзар, аҩныҵҟа аҭӡамцқәа зегьы цәаакуп, ақәа анлеиуа аӡы кылсуеит, алашарагьы ҽеим, аха Аԥсны мҩаргылара аусзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Мы сейчас в данный момент дополнительно ставим прожектора, чтобы лучше было освещение. У нас два туннеля, один туннель 800 метров, другой туннель 1200. Вот левая сторона по ходу движения мы поменяли 103 осветительных прибора, которые намного эффективнее освещают проезжую часть дороги, да. Вторая проблема, туннель ввиду ливневых дождей существует много протечек, которые невозможно устранить. Это должны делать специалисты, которые могут эту работу выполнить. Мы своими силами не в состоянии это сделать, потому что мы не можем. Так это другая абсолютно работа. Акыр аҭагылазаашьа уадаҩуп Гагра араион Цандрыԥшь аҳабла иахьаҵанакуа. Араҟа мышқәак раԥхьа амш цәгьақәа ирыхҟьаны хыҵлак амҩаду ианаҳалеит. Аха Аԥсны мҩаргылара Гагратәи афилиал аусзуҩцәа ирласны амҩа дрыцқьеит. Ари аҭыԥ аҟны уажәгьы аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Ахаҳәқәа лассы-лассы ацаҟьа иалҟьаны амҩа ианыҳалоит, амашьынақәа ирықәҳар алшоит. Хыхьынтә илбаауа аӡы, ашҭа иҭоу, ақәа анауа, ԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҟарҵеит, аӡы ахьцо уаҩы издырам. Это обследование ҟаҵатәуп. Ажәакала, Аԥсны амҩатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп, ари аганахьала аус зыдулатәу азҵаарақәагьы маҷӡам. Наала Қаиԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра арԥжәагатә маҭәашьарқәа реиҵыхразы аҟәша аусзуҩцәа Гәылрыԥшь араион Безымиановка ақыҭаҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазтәи арҭҟәацга рымырхит. Аҭыԥантәи нхаҩык уи иԥыхьашәеит уаҩ дахьахым ҩныжәк аҿы. Иара аиқәырхаҩцәа рахь адырра ҟаиҵеит. Аԥсны жәлар рпоет, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Мушьни Лашәриа 80 шықәса ихыҵра азгәарҭеит Очамчыра. Ашәҟәыҩҩы ииубилеи идырныҳәаларц араион акультуратә хан ахь инеит арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа, аҵарауаа, араион анапхгара, аиубилиар иуацәеи иҩызцәеи. Ажәабжь ациҵоит Алиас Корсаиа. Аԥсны жәлар рпоет, аиҭагаҩ, алитератураҭҵааҩ, акритик, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Аԥсни Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рылахәыла Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа диит ианар 16, 1938 шықәса рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. Хырхарҭа рацәала, ҟазарала ԥшаахла ибеиоу апоет, ашәҟәыҩҩы, апублицист ихьӡ аҳәаанырцәгьы ибзианы ирдыруеит. Икалам иҵыҵхьеит аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭагоу адунеитә литература ашедеврқәа. Урҭ рыбжьара Пушкин иҩымҭа Евгени Онегин, Лермонтов ипоемақәа Мцири Демон, Руставели ипоема Абжьасцәа зшәу, Баирон иаԥҵамҭа Шелионски узник. Мушьни Таиа иԥа иоуп аԥсшәахь еиҭазгаз аҿатә уасиаҭ. 60-тәи ашықәсқәа инадыркны, абаҩхатәра змаз ашәҟәыҩҩцәа рабиԥара дыруаӡәкны, аӡәы ҳәа милаҭтә литература инеизакны ҳаԥсуа милаҭ доуҳатә культура днаҵагылеит Мушьни Таиа-иԥа. Иажәеинраалақәа, ипоемақәа, иажәеинраалоу ироманқәа аԥсуа ԥхьаҩ иеиԥш Аԥсны анҭыҵ, аурыс ԥхьаҩ аԥхьа днаргыланы, инарҭбааны ирылаҵәахьеит, ирдыруеит. Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә еимадарақәа рырӷәӷәареи реизыҟазаашьақәа рырҿиареи рҟны илагала ду азы 2010 шықәса рзы Урыстәылатәи Афедерациа усҟантәи ахада Дмитри Медведев иусԥҟала Мушьни Лашәриа ианашьан Александр Пушкин ихьӡ зху амедал. Аиубилеитә хәылԥазаҿы иқәгылоз иазгәарҭон аԥсуа литература аҿиараҿы Мушьни Таиа-иԥа илагала ду атәы. Ирҳәон уи еиҭагаҩык иаҳасаб ала атәым бызшәаҟынтәи аԥсшәахь еиҭаигаз аҩымҭақәа ҳбызшәа шдырбеиаз, алитература акәзар, ишхадырԥааз. Мушьни Таиа-иԥа ашәҟәыҩҩы ду, аҵарауаҩ ду, академик, ари аԥсуаа ҩнаҭацыԥхьаӡа ҳаҩнаҭа далахәуп. Дызлалахәу убри ауп, иҩымҭақәа рызынтәык зегьы аԥсуа ҭаацәарақәаҿ иҟоуп. Ус анакәха, абарҭ ҳазынтәык зегьы ҳҭаацәарак иалахәу уаҩԥсуп убри ауаҩ. Мушьни Лашәриа дыклассикны аԥсуа поезиаҿы, ашәҟәыҩҩраҿы абас дыҟоуп, убас дҳаԥхьаӡоит ҳазынтәык зегьы. Аԥсны жәлар рпоет раԥхьаӡатәи иажәеинраалақәа ҭыҵит 1963 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи автор инапы иҵиххьеит 10-ла аизгақәа, дравторуп ашәҟәқәа 20. Иара убасгьы Мушьни Лашәриа иоуп еиқәзыршәаз ҩ-томкны иҟоу аԥсуа поезиа антологиа. Ҳмилаҭтә литература ахьтәы фонд иазынхо аҩымҭақәа ирылоуп иажәеинраалатә роман «Аџьынџь». Иара зкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Автор ароман аус адиулон 10 шықәса иназынаԥшуа. Аԥсуа жәлар рҭоурых хьанҭа, даара ихьанҭаз аҭоурых, абри инагӡаны аарԥшра даара иуадаҩын. Убри иақәнаго арҿиамҭа, сахьаркыратә ажәала аиқәыршәара, еиҳарак поезиала аиқәыршәара даара ихьанҭоу усуп, аиаша шәасҳәап, даара ихьанҭоу усуп. Уи иаҭахуп иӷәӷәаны амч, ахшыҩ, абаҩхатәра дуӡӡа, значит, абарҭ зегьы аҭахуп. Даҽакы иаламҩашьо иара иажәа еиҿартәышьа мариеи, ацәаҳәақәа ирыҵоу ахшыҩҵак ӷәӷәеи ирыбзоураны апоет илирикатә рҿиамҭақәа аԥхьаҩцәа рыбзиабара иаԥсахахьеит. Аԥсуа литература аҿиараҿы иџьабааи илагалеи ҳасаб рзуны, Мушьни Лашәриа ианаршьахьеит иакымкәа-иҩбамкәа иреиҳау аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Иара Ахьӡ-аԥша аорден аҩаӡарақәа зегьы ианашьоуп. Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа ииубилеи идныҳәало ахәылԥазаҿы иқәгылаз аҵарауааи арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәеи изеиӷьаршьеит агәабзиареи ашықәсынҵыра рацәеи. Уара утәы аҳәара уажәы ара ирбҳәоз акгьы ааӡам. Ана Аҟәагьы ибзианы иахцәажәеит зегьы, уажәы ҿыц ажәа шәасыршьӡом, исҳәо акы заҵәыкоуп. Абри иахьа иаҳзааиз иҭабуп, уара зегь раԥхьа иргыланы, уажә акгьы угӡам, Анцәа ишиҳәара ауп, агәабзиара Анцәа иуҭо. Аиубилеи иалахәыз рҿаԥхьа дықәгыло жәлар рпоет иҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵоу агәцаракра. Аҟәантәи иааз хазы сҩызцәа, аус зыцызуа, абри иалахәу зегьы ҷыдала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп ҳәа уасҳәоит, Иви Ханел-иԥа, уара аусқәа реиҿкааҩ ҟаза, ауаҩы инаалашьа, иԥылашьа, аԥсуа ҵас ихәҭоу аҵыс ашьапы ахьыԥҵәоу здыруа ҳәа ажәытәан ишырҳәоз еиԥш, абри аҩыза уалаҟоуп уара. Иҭабуп шәхаҵкы сцаа. Иахьа абра сызлаԥшыз, сыззыӡырҩыз, арҭ ажәа ҳаракқәа зегь ҳәарас иаҭахузеи, салаҟоуп, ари ҵабыргуп ҳәа са сакәым, дарбанзаалакгьы ус изыҳәан иуадаҩу адкылара, аха акы ҳнаахоит, акы ҳаахоит, абас анаҳзырҳәалак ашьҭахь ҳаиԥхьхәыцуа, иҳагу, иҳабзоу ҳазнысыз амҩаҿы. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абзиара шәымазааит. Ахәылԥаз зхыркәшо Аҟәатәи аботаникатә баҳча анапхгара аиубилиар ҳамҭас ирҭеит аҟама, Очамчыра араион ахадара ахьӡала ианашьан аҳәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 27 инаркны ажьырныҳәа 15-нӡа амобилтә еимадара Аҟәафон акциа мҩаԥнагон. Араҟа идырхәмаруан аҭел ҿыц iPhone XS Black. Акциа рҽаладырхәит 6000-ҩык инареиҳаны абонентцәа. Аҳамҭа лықәшәеит Тҟәарчал ақалақь аҿы инхо Наталиа Рябцева. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Добрый день, Наталья Александровна. Мы вас поздравляем и хотели вам подарить. Спасибо. Тҟәарчал ақалақь аҿы инхо атәанчаҩы Наталиа Рябцева лҭел аԥара ҭалҵеит акциа анцоз аамҭазы, убри алагьы дшымгәыӷӡоз акциа лҽалалырхәит. Зегь раасҭа узыргәырӷьаша аҭел ҿыц iPhone XS Black даиааит. Даара сгәы ҟанаҵеит амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа аҭел иасны иансыдырныҳәала, лҳәоит аԥҳәыс. Уажәада лара ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа лмоуӡацызт. Имела счастье, в моей жизни такое чудо произошло, я выиграла этот нежданно-негаданно iPhone. Но обычно вот чудо происходит так спонтанно, когда абсолютно его не ожидаешь, и вдруг оно случается. На то оно и чудо. Алгоритм этого явления вообще просчитать нельзя. Почему оно к одним приходит, а к другим нет? Но самое главное, что это явление существует, и оно привносит в нашу жизнь большую радость и даже детский какой-то восторг. Хочу поблагодарить доброго волшебника вот в лице Аквафона, который предоставил мне такой телефон. Амобилтә еимадара Аҟәафон есышықәса абонентцәа рзы еиҿыркаауеит еиуеиԥшым акциақәа, ахәмаррақәа. Урҭ рыҽрыладырхәуеит агәаҳәара змоу абонентцәа зегьы. Акциа аҽалархәразы абонент иҭел аномер ахь 500 мааҭ аԥара ҭаҵатәын. Убри ашьҭахь абонент акциа иҽалаирхәит ҳәа иԥхьаӡан. Аилазаара Аҟәафон хынтәуп имҩаԥнагоижьҭеи абри изы акциа. Аԥҟарақәа даара имариан, 500 мааҭ иреиҳаны абаланс харҭәаатәын. Нас амза 15 рзыҳәан еилкаан абри акциаҿы аиааира згаз. Лара лакәхеит Рябцева Наталиа Александр-иԥҳа, ҭоуп ҳәа лаҳҳәоит. Абри акциа аҿы ирацәаны ҳабонентцәа рхы аладырхәит, 6000 иреиҳаны. Абонентцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч ҳазҭалаз ашықәс ҿыц дара рзыҳәан иаҳа иманшәалахо, нас зегьы-зегьы ааԥхьара рысҭоит ҳара ҳакциақәа рҿы рхы аладырхәларц азыҳәан. iPhone X Black аахәан адәқьан Експерт аҟны. Наталиа Рябцева Аҟәафон ахьӡала ҳамҭас илырҭеит аҭел аҭреи ахьчагатә саркьеи, иара убас 2019 шықәсатәи Баҭал Џьапуа авторс дызмоу Аҟәафон ацхыраарала иҭыжьыз «Ахҭырԥа» захьӡу амзаргьы. Дениза Гергиаԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиаша ахаҵаратә уахәамаҿы уаха Анцәа аӡы иӡаахара аҿаԥхьа аныҳәатә маҵзурақәа мҩаԥыргоит. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы асабшаҽны ақьырсианцәа зегьы иазгәарҭоит ижәытәӡатәиу ақьырсиантә ныҳәа Анцәа инаҭра, мамзаргьы Анцәа ицәырҵра ҳәа изышьҭоу. Ашьыжь иалагоит Анцәа иашьапкра. Ауахәама иаҭаауа Анцәа иҿаԥхьа рыгәнаҳақәа рхырхуеит. Убри анаҩс аӡԥшьара ду мҩаԥыргоит. Иԥхьаӡоуп Анцәа иӡаахара амш аҽны аӡиасқәеи аӡҭачқәеи зегьы ԥшьоуп ҳәа. Аӡы анырԥшьалак ашьҭахь, ақьырсианцәа иԥшьоу аӡы рыҩныҟақәа иргоит. Уи амч ду амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари аныҳәа лаша аҳаҭыр азы Анцәа иашьапкра иазку амаҵзурақәа мҩаԥыргоит уаха Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 0-5, ҽынла 6-11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы ишәымган.